omuganda gwitu nka timu Narongo siminti rukaga omuganda ogwahebwa mu ishengero kazi wa Rubirizi Genova Narongo no gukombeka ekereziya ya Rugazi emazire emyaka eri kurenga 100 kandi abahiro obushaho rukaga obwa siminti. Iwo muntu warugayo kaherezo ogwe ari kugaba nkimanyisa ngunaza kugabira kusinga na nebe byo kumushaba ngani nyongera afutero muranga buri muntu mwishe tukwatanisize hamwe tuombekere Ruhanga nizo tukenda futeka huita farahango akombeka ekereziya jinimpiga abantu bona biza kutwateraho kuruga omihande tari imwe nemwe. Bwana mukuru n'abashomesa n'abebembezi bekereziya eji basima omujwekero wabo mu ishengero ahabo omuganda rigongo mutano twenda kusima timu Narongo abo muganda gwe yatwereza n'umuganda muhango. Umukoro wo gwaikoho mu ishengero owishaza rya Bunyaruguru Cadet Benjamin Obuturo kandi yahaye omuganda gwa miliyoni 6 n'ekicweka cyonka no rero obombeka ukiriyo nuzomisho so parliament turiyo ntwega iyo nikore mikago nitekateka kuturaze kusuba gukombeka n'ubwendiza n'abamemba parliament abimbase kunywana kandi bo niyo nembekereza shaka miliyoni 3 nizo zarundanwa omukash okombeka ekereziya ya Rugazi konko bwire bushikire ahabwo kuba Rugazi parish omudayosize no parish ya kabiro myaka twasiye myaka 16 kandi ekereziya eji tukabasa kuguma twine ekereziya eji kwihe myaka ejo obukiristo mbantu bweyongire omugandi abikiriza abashabo kugira okugumisiriza omurugendo rw'enseji byagamba mu kushaba ko kwakira Venerable Reverend Katwesi Gemelton akidiko nomtya ahabo busaba dikon wa Kigarama omurumutoma district Ruhanga nakumanya sente z'abantu taziriya gumisirize mbere yo zireki iyo ezawe ziresta siriyo otakayiba gumisiriza yogore birungi abantu bari babireba izo bantu bari konka. Abahereza abayakirwa mu kanisa bahebwe berabo kandi basima bikiriza ahabwa rukundo abora yaba kuri atakaza ntabwo atazakugira ngo naza kugira agambira umwana atiro kuzoba nakorete kandi cyabategwe kandi cyakishimwe kusima Sabadikon waitu Hamilton habugama ngo obukwa no hura okutebeza kwenziriye kuli ko kutebeza enziri ogaramu amani abantu abantu bakigarama abo kutwakira na rukundo mpango mononga kandi nyongera kubaraganisa kugira ngo tuzakupatanisa hamwe tukora umurimo gwa Ruhanga Kigarama eyongire kugenda omisho gasha kwa Chir Ramadhan na Onesimus Ndianabo.